Esey ta un dje motivacionnan mas grandi eigenlijk pa cumpra e auto electric, no? Pasobra basicamente fi 2018 cu nos prijsnan di taxi ratenan a bay halto e tempo ey, pero despues di esey ta ya ta na gobierno y eigenlijk e aña aki segun mi tin entendi nan ta bay worde revisa atrobe, pero ya e prijsnan di gasolin a bay asina hopi halto, el a bay mas o menos mi ta calcula un 35%. I nos no por subi nos prijsnan. Esei ta hasi ku un outo asina aki naturalmente lo yuda bo masha hopi mes pasobra e ta baha bo gasto di gasolin. Entonces ya si bo konta pa dia bo ta gasta un trinta, kuarenta dòler na gasolin, anto ku e outo aki bo ta bai por ta ki ora ku bo charge ya bo a charge pa kiko dies florin, diesdos florin, e ta un diferensia hopi grandi. Dus basicamente esei esei ta e motivacion mas grandi pa cumpra un auto electric. Ta tin otro opcionnan, pero e otro opcionnan basicamente ta dificil pasobra wak bo tin cu bay pa bo bay cumpra un auto electric bo mester bay afo of pa mester bay Merca pero si e auto daña ken ta dereche pa bo. Y tin otro opcionnan na Aruba pero un di nan e auto no ta apto pa traha taxi, ta mucho chikito y e otro basicamente ta mesun cos, e auto ta un tiki chikito di mas. Esaki tin e size perfecto, e ta e ta cuatro persona, e ta hopi espacioso paden, e ta auto luhoso, auto hopi bunita y e ta e tin suficiente espacio cu bo por bisa bo sa bo por haya cuatro hende cu cuatro maleta, pa mi e ta e auto perfecto. Mi a cuminsa na 2019 cuminsa spaar cu e idea di cumpra at some point cumpra un auto electric pasobra ya electric ta e futuro dus mi a cuminsa na 2019 cuminsa spaar poco poco despues lamentablemente e pandemia bini y ya lamentablemente awor ey e spaarmento a bay un poco mas dificil pero nos mester a saca fecha budget pa nos por a pasa e lunanan cu tabata dificil. Pero despues di esei poko poko mi a sigui, mi a sigui i awe mi soño a bira realidat. Mi no por wak banda patras ei, e prome taxi electric aki na Aruba. Bon dia, di parti di Olto Car nos ke hasi un presente chikito na nos amigo akinan. E ta algo bunita pa pone na kas di adorno i un flanel tambe. E auto ta un auto all electric. E ta un auto ku no mester di gasolin atol. Aparte di esei tin hopi otro benefisionan. Un di konan mas importante ta ku bo no ta bai pomp stashon. Normalmente ora bo ta bai pomp stashon bo ta perde por lo menos un diesinku minut sigur sigur. Si bo ta konta esei durante un aña nos ta papiando rond di diestres ora pa aña ku bo ta safe. E auto bo ta yega anochi bo ta pare na bo kas, bo ta haya un stashon di charge bo ta por plug na bo kas. Bo ta bai drumi, mainta e auto ta full gecharge. E esei ta un di e benefisionan. Otro ta ku den sentido ku si bo ta kompará gastonan di gasolin awendia i bo tin un auto di gasolin, bo tin ku hasi servisio, kambiamentu di aseta, tur e konai kada 5000 kilometer. Esei ta ta gastonan ku e auto aki bo no tin. Bo tin un preventive maintenance ku nos ta hasi kada 10,000 kilometer, unda nos ta hasi un full inspekshon di auto, no no solamente parti meka eléktriko, pero parti mekániko i body tur. E e ora a nos ta mantené kliente al tanto di kon e auto ta perform pa mantené e auto den bon kondishon. E otro kos ku e auto ta e ta un auto ku tin basta power. Un auto ku tin hopi luho den sentido no tin un un sunroof panoramic. E tin un airco fantastico, totalmente electronic. E su stuurwiel ta full electronic tambe. E su interior tambe ta hopi hopi elegante, hopi espacioso. E su display tin su funcionnan na ingles, bo por adjuste, bo por haci cambionan den djele. E ta e ta e ta masha simpel, straightforward. Y e ta realmente ta un auto cu ta core hopi silencioso, hopi keto. Y e ta hopi fuerte. E ta un e carro e auto por a acelera den cero pa shen den menos di nuebe seconds. Y e ta e ta un auto cu ta basta stabil riba caminda, e ta e ta hopi fuerte. Y por supuesto nos tin nan den display awor akinan, nan ta keda bin. E boso ta invita pa pasa wak e modelonan y pa pasa test drive. Boso e test drive di auto electrico, bo ta core un auto electrico ta full diferente, ora su ta bo tin cu experienci'e. E otro cos importante, nos tin nos garage, nos tin parts, tur cos ta actualmente den stock y e ta e ta un servicio cu Autocar so ta duna. Basta luna ta kore trai Carlos pa e pa mi por kumpra e outo aki. E por bisa bo mi ta un tiki asta fastioso, mi ta ta bin konstantemente serka dje, ey ki dia outo ta yega, ki dia nos ta keda kla, bo sa. Pero por fin e dia yega i nos ta kinan awe i gradesido na Carlos i su staf naturalmente i mi por wara pa kuminsá kore.